Azul, azul, akka tettwalim, 26 n ṣṣbeḥ. Mazal tamdint n Tizi Uzzu ur d-tuki ara. Mazal ur d-tuki ara. Ad wen-d-fkeɣ kra n ttṣawer akkenni. Ibuḥra lḥal ṣṣbeḥ akkenni. Meɛna d iṭij. D anebdu, yebda unebdu. Ad d-naker kra n les images akkagi. Ar dihina. C'est bon. Di Bellireǧ. Di Bellireǧ. Ma d waki Cacnaq. Cacnaq, hata wi t-ixedmen, wi t-isbedden dagini, agellid Cacnaq, l'APW n Tizi Uzzu, akked lbaladiya n Tizi Uzzu. En 2021. Zid ad neṭṭef akka sya. Voilà. Wagi d abrid n la gare taqbel. Voilà, Cacnaq. Ad tt-wteɣ akka arma d Saɛid Ɛmiruc. Deg-s ad nelḥu, deg-s ad nawi ayefki ar Rabaḥ. Voilà. Ulac wi yellan deffir-i. Ma ulac wi yellan, zemreɣ ad d-uqmeɣ. Wagi d lbaladiya. Ad wen-iniɣ ass-a merbuḥ. Tanemmirt. Ass-agi yella lmatch n JSK akked Xancla. Ar tufat.